Николай Заболоцкай «Мин сүрэх хайам» кэпсээн Мин Өксөкүлээҕи кытта аргыстаспытым икки сыла ааспытын кэннэ сайын, сайыҥҥы сынньалаҥмар диэн ааттаан эмиэ Өймөкөөннөөн испитим. Эмиэ төрдүө буолан, сыгынньах очуос хонноҕор айылҕа анаан айбыт Мэҥкээдьэ бэйэлээххэ хонон баран биһиги сарсыарда эрдэ туран Дыбы үрэх хайыр тааһын өрө кэттэрбитинэн бардыбыт. Биһиэхэ бүгүн ордук кытаанах уонна үөрүүлээх-көтүүлээх күммүт. Чыыстайы Верхоянскай хайатын туораан Индигир эбэ тардыытыгар киирии. Суол бу лоскуйун мин айан аргыстаах суол доҕордоох диэн ахтыыбар сиһилии суруйбутум. Ону манна хатылыыр наадатын көрбөппүн. Биири эрэ эбиэхпин баҕарабын. Кулаковскайдааҕы кытта айанныырбытыгар Чыыстай биһигини күлүмүрдэс күн уотунан көрсүбүтэ, оттон бу сырыыга халлаан сигилитэ-майгыта хара сарсыардаттан холлубута. Күүстээх ардах уун утары иэдэспитин, сирэйбитин эттээбитинэн барбыта. Суолга тоһуйар кыра арыыларга таҕыстаххына, тирэх, от-мас салаата сэбирдээх бүтүннүү ууну иһэн, үрүҥ көмүс мөһүүрэ буолан таҥнары талбааран тураллар. Ону утуйар таҥаспытын уонна да ээк, сээкэйбитин хаалаан, тэскэй атыйбыт бэрэмэдэйбит таарыйдар эрэ ыаҕастаах уу диэн баара дуо, бүтүн күрүлгэн сыгынньах тобуккар курулаччы кутара бу инчэҕэйин бу тымныытын. Сайыҥҥы халтаҥ бүрүүкэн сыыһа дыгдаччы иһэн хаалан этэрбэһиҥ айаҕынан таҥнары сүүрүгүрүө баар ээ куттала. Айан Эрэйэ моһуога онон эрэ бүтэрэ диэн кэлиэ дуо, суолгун аны туруору сыырдар, күчүмэҕэй тахсыылар-түһүүлэр туорайдаан кэбиспит буолаллар. Дьэ оччоҕо оппут кураанах биир эрэ сиргиттэн ыҥыыргыттан арахсан түһэн өр сатыылыырга тиийэҕин, сылайыаххар уонна кутталлаах сири ааһыаххар диэри. Ардаҕыҥ буоллаҕына үөһээттэн таҥнары сабыы турар, эмиэ да сэллээн ылар, эмиэ да күүһүрэр тохтообот эрэ. Дьэ онтон сылайан, илистэн били Саҥардыыҥҥыта аҕай сып-сымнаҕаһынан ип-итиинэн даҕайа сыппыт ыҥыырын үрдүгэр тахсан олорбутуҥ тыбыс-тымныы чалбах дуу инчэҕэй сыстаҥныы сылдьар хааһы дуу буолан көрсөр. Дьэ ол курдук өһүөннээх ардах эйиэхэ баҕарбытыҥ баҕарбатаҕыҥ үрдүнэн аһайан туран бүттэлээх сири ордорбот. Онуоха эбии тааска элэйэн этэрбэһиҥ уллуҥа алдьаммыт, Сорҕотугар тупсарыан иһин атаҕыҥ тарбахтара быган тахсыбыт буоллаҕына, эн букатын да бүппүт киһинэн ааҕынан кэбиһиэххин сөп. Ол үрдүнэн тымныйыыга эбэтэр онуоха маарынныыр ыарыыга, тумууга, сөтөлгө бэриммэтэххинэ, дьылҕа хааҥҥа махтана барыма. Буспут-хаппыт үтүө айанньыт үөмэн тиийбэт, үрдүк үтүө аатыгар имнэн. Мин Өймөкөөнтөн Дьокуускайга төттөрү-таары айаннаабытым былаһын тухары биирдэ муннугар тумуу киирбит киһитин көрсүбэтэҕим. Айан син биир туризм кэриэтэ. Киһи этин-хаанын эрчийэр, ыстааллыы хатарар. Быһатын эттэххэ, чыыста эбэ бэйэтин сигилитин биһиэхэ кыратык бүгүн көрдөрдө. Көрдөрдө диэн өссө ситэрбэтэ, хаардаабата, типпэтэ. Оттон сайыҥҥы ардах диэн уу буоллаҕа, көннөрү сүрүккэттэҕэ эрэ дии. Ол да буоллар биһиэхэ кураанах сир оппото. Ханна да хараххын хатаан көрбүтүҥ иһин тула өттүҥ тула ыар, дьиппиэн хартыына буолан көстөр. Сибиниэс өҥнөөх ыар былыттар чыыстай эбэ хотун үйэ-саас тухары улугурбут чуумпутун эрэллээх харабыллара буолбут очуостар сип-синньигэс букатын бүргэс курдук уһуктаах өргөстөрүгэр түөстэринэн батары сыыйыллан кэбиспиттэрэ көрүөххэ дьулааннаах. Бу сыыраһын, бу киһи сүөһү кута сүрэ тохтообото сүрүкэтин. Ол эрээри айанньыт аата айанньыт, мээлэҕэ кинилэр иитиллибит иэримэ дьиэлэриттэн тэлэһигэн, айыллыбыт аал уоттарыттан арахсан эрэйдээх, эриирдээх айан суолун туппатахтар. Тымныы тыйыс айылҕа бары эргилин, эгилин-бугулун, кубулҕатын куулдьаҕатын тулуйарга бэлэм истэхтэрэ дии. Соччо уолуйбакка, хааннарын сииннэрин хамсаппакка. Киһи обургу сигилитэ бэйэтэ да оннук. Эн киниэхэ күн аайы мэлдьи бииртэн бииргэ маарыннаабат туох эмэ саҥата, сонунна аҕал, олох араастаан тэбиэлиир сүрэҕин иһиллэт. Ол баҕар сорох ардына итиигэ-буһууга да киллэртээн таһаардын, Дьэ ол курдук мин аргыстарым бу күн былаһын тухары халлаантан быыстала суох кута-симэ турар самыырга биирдэ үҥсэргээн көрбөтүлэр. Мин даҕаны Өймөкөөн тымныы киинин олохтооҕо ааттаах киһи кыра оҕо эрдэхпиттэн үөрэнэн, буһуурҕаан хаалбытым быһыытынан аргыстарбыттан кыратык да итэҕэстиэ санаабат этим. Биир иитиилээх, эттээх-сииннээх дьон аргыстаһан истэхпит, кинилэр тулуйуохха айылаахтарын мин даҕаны соччо аймана ыарырҕата барбакка аһарынан куоттарынан истэҕим, оннуга суох айанньыт үтүө эрэ аатын ылбаккын. Дьэ ол да буоллар төһө да искэр бөҕөргөтүнэ тулуйа сатаабытын үрдүнэн чыыстай нөҥүө өттүгэр очуос таастарга адьас ыкса сыстан турар сүрэх хайа барахсан эн өйгүттэн арахпат. Биир да айанньыт хайа да өттүттэн кэлэн иһэр буоллун, манна хоммокко, сылайбыт аттарын сынньаппакка ааспат сирдэрэ. Түөрт көстөөх ыарахан киириилээх-тахсыылаах сири бытаан хаамтарыы айанынан төһө өр сыылларан туораабыппытын мин өйдүөбэппин. Сайыҥҥы күн уһун, өр дуу, өтөр дуу буолан баран чыыстайбыт ааны биирдэ аҥас гына түспүтэ биһиэхэ наадалаах аан. Бу бөдөҥ хайыр тааһынан таҥнары хотуолаабыт куоллаҕас этэ. Биһиги бэрт улгумнук аппытыттан түһэ эккирээн таҥнары сиэппитинэн бардыбыт. Түөрт көстөөх ыарахан киириилээх-тахсыылаах сири бытаан хаамтарыы айанынан төһө өр сыылларын туораабыппытын мин өйдүөбэтим. Сайыҥҥы күн уһун өр дуу, өтөр дуу буолан баран чыыстайбыт ааны биирдэ аҥас гына түспүтэ. Үөһэттэн кэрэхтээх үрэх үйэ-саас тухары сууйан, суурайан айбыт балачча кэҥэс толоонун нэлэһийэн аллараа иэҕиллэн, буоҕуллан түстэр түһэн киирэн барда, хаҥас өттүбүтүгэр төп-төгүрүк сүрэх хайа лөглөйөн убаҕас маһа тобатыгыраан көһүннэ. Кэтэспит кэриэс сирбит кэллэҕэ дьэти. Кэнникинэн мөлтөөбүт биспэх самыыр аһынна. Биһигини дьиэбитигэр диэри атаарбытын астынан уурайда дуу, биитэр эстэн хаалла дуу. Ыар, нүһэр былыттар балаһа-балаһа буола быһыттанан быһа сахсаҥнаһан, үргүбүт атыыр үөрүнүү үөһэ аллара сырыстылар. Былыт быыһынан биһигини умнубута ырааппыт күн уота көрөн чаҕылыҥнаата уонна сүрэх хайаны кыһыл көмүһүнэн дуйдаата. Дьикти, бэйэтэ туспа кэрэ хартыына. Сүрэх хайа, ол туһунан буллуохтаа биһиги кэпсээммит. Биһигини хойуу мэччирэҥ отунан, ардах уутуттан аллараа нуоҕаспыт күөх мутукчанан көрүстэ. Ол да диэн буолбатах, тула тэлгэммит күөх көбүөр биһиги уонна сылайбыт илистибит аттарбыт атахтарыгар сөрүөс сөрүөстэ сытта. Сүрэх хайаны хабырыйбытынан түһэр сып-сырдык ыпыраас лыҥкынас ырыалаах үрүйэчээни кини төһө да ардахтан уоҕурбутун кылыһыйа сүүрүгүрбүтүн иһин иҥниэх-толлуох кэлиэ дуо, аҕыйахта эрэ атыллатан туораан, сэрэх соҕус масардаах үрдүк кураанах миэстэҕэ кэлэн тиҥ гына бэрдэрдэхпит дии. Биһиги аттарбытын ол дэлэмсийбит уулаах үрүйэчээҥи уулаппатыбыт даҕаны. Онно кинилэр наадыйбат да быһыылаахтара. Күөх оту да ытырбахтыыр бокуой биэрбэтибит. Син сонос тиит мастарга хантаччы баайталаан кэбистибит. Аттар ындыыларын түһэртээн ботонон эрэ хааллартаатыбыт эттэрэ сойуор диэри. Оттон ханна балаакка туруорар уонна кутаа оттору туһунан биһиги муна-тэнэ барбатыбыт. Саас үйэ тухары айан дьоно тохтоон, хонун айгыстыбыт аарыгырбыт аххан миэстэлэрэ буоллаҕа дии. Тииттэр аттыларынааҕы балаакка отуу уота онно бэлэм этэ. Хата ол оннугар маннык ардах кэнниттэн уокка оттор мас дэбигис көстөх суох быһыыланна, кыра эмэ кураанах саппаас мас паара аҥардарыгар тиийэ сытыйан хаалтар. Федя биһиккиникки саамай эдэрдэрин хоһууннарын сүрэх хайаттан кураанах мас кэрдэн киллэрэргэ соруйдулар. Бэйэлэрэ балаакка туруора ындыыларын наардыы дьаарыстыы хааллылар. Крылов оҕонньор биир үгэтигэр муударайдык ымпыктаан-чымпыктаан суруйбутун курдук тыа маһын эһэ да сууйа суулларыан, тыас-уус бөҕөтүн таһаарыан, тыаны куттуон сөп. Оттон Федя биһикки эһэ үлэһиттэн элбэх ордуктаахпыт. Кини төһө да эһэлии күүстээҕин иһин биһиги ону-маны эргитэ санаан ыларбытынан куотарбыт биллэр уонна икки сытыы чохороон сүгэлээх истэхпит дии. Сүрэх хайа тыатын ытытыы ытаатыахтааҕар хаппыт курбут куруҥнарыттан көҕүрэтэн кутаа оттон үөрдэ-көтүтэ кырдьаҕас хайа сүрэҕин быарын сылаанньытыахпыт турдаҕа уонна төрүт да хаппыт куруҥу хайа тыа хараһыйан ытыы-соҥуу хаалыай. Дьэ онон сүрэх хайа. Биһиги өбүгэлэрбит обургулар киниэхэ сыыһа аат биэрэ сылдьыахтара дуо? Чыыстай сыгынньах таас очуостарыгар холуйдахха быыкаа адьас сүрэх курдук төп-төгүрүк ойдом тулаайах турар хайа. Федя биһикки күнү быһаардахха сыыраска ылларан бугуһуйбут дьону өр-өтөр гымматыбыт, хайа аллараа тэллэҕин өрө сүүрэ хаама былаастаан кураанах бастаах сиригэр таҕыстыбыт. Кэлбит сорукпутун толорбутунан барыах иннинэ, кэрэхтээх үрэх таҥнары нэлэһигин киирэн кэнэ кэҥэс толоонун өссө биирдэ эргиччи көрөн ылыах санаабыт киирдэ. Уонна иккиэн соһуйбуттук саҥа аллайа түстэ. Биһиги балааккабытыттан адьаһын чугас чэбиэрэстэр кэриҥэ дуу күрэх, кэрэхтээх үрэх нөҥүө сыырын хааһыгар үс ураһа хороһон бур-бур буруолуу олороллор эбит. Дьэ дьол. Сибилигин сибиэһи таба этигэн тиксэр дьон буоллубут. Хайа уонна таба иҥиириттэн хатыллыбыт сап биһиэхэ төһөлөөх наадалааҕый? Ыал уһугуттан турбуппут тухары 40 көһө тахсыбыппыт буолуо. Ол тухары быстыы ойду тахсыбыта ханна барыай, хайа ол кэннэ этэрбэс доллуҥа сиигирэ сиигинэн чарааһаан барда ини. Өскөтүн билигин номнуо көтүллэн быыстара атыгыраан тахса илик буоллахтарына, ол биһиги сэрэхпититтэн харыстыырбытыттан соччо тутулуга суох. Уһун суол эрэйин мускуурун тулуйдар ханнык этэ диэн тигэн оҥорон сииктэрин тиистэринэн кытта хадьарыйан биэрбит көмүс тарбахтар өҥөлөрө буолуохтаах. Оттон Өймөкөөн ыалын уһугар тиийэрбит өссө да сүүрбэттэн тахса көс хаалбыт буолуохтаах. Мин бэйэм туспунан эттэхпинэ, ураһа дьиэлээхтэри кыра оҕо эрдэхпиттэн бодоруһан улааппытым, кинилэргэ ыалдьыттыырым, кинилэр биһиэхэ. Күһүн хаар түһүөҕүттэн саас таба төрүүр кэмэ диэри кинилэр сахаларга чугас дьиэлэнэллэр. Саас буолуута уонна уһун сайыны быһа дьэ букатын тэйэн, дьиҥнээх тайҕаларын, чыыстайдарын быыстала суох үгүс быттыктарыгар, хоннохторугар хорҕойоллор. Мин бэйэм доҕотторбуттан кимнээҕэ эрэ бүгүн көрсөн соһуйсабыт, үөрсэбит, көтөбүт. Кинилэр бурдуктара, арыылара быстыбыт буолуохтаах, оттон биһиги этинэн хобдоҕуран истэхпит. Ону таһынан көрсүһүү үөрүүтэ, уһун чэйдээн быыһыгар бүппэт истиҥ сэһэргэһии, оонньуу, күлүү, ыаһах кэпсэтии, онтон Онтон аны тыйыс тыыннаах очуостар аттыларыгар сүрэх хайа тэллэҕэр туран ол доҕотторгун кытта арахсар бырастыылаһыҥ. Оннуга ама ким умнуой? Биһиги өссө биирдэ ураһалар диэки кэриччи көрүтэлиибит, ол туран тоҕо эрэ биири атыҥырыы дуу, хомойо дуу бэлиэтээн аһардым. Табалара аҕыйаҕа бэрт. Муҥутаатар отучча баара дуу, суоҕа дуу, үс ураһа тухары. Тоҕо бачча дьадай оҕустулар дуу тугуй? Биһиги эбээннэрбит ураһаларын аттынан таба үөрдэрэ былыттыы устан эрэ биэрэр аххан буолаллар ээ. Чэ ол туох буолуой, таба үөрэн хайа үрэх тайҕа быыһыгар хорҕотон баран манна сулумах кэриэтэ кэлэн олороллор мантан туран тугунан билиэххиний даҕаны. Биһиги балааккабытыгар улахан сонуннаах, кыайыылаах-хотуулаах дьон кэллибит. Субу охторуллубутунан кубус-кураанах чууккалары кытта сибиэһэй таба этин уонна бөҕөттөн бөҕө иҥиир сабы аҕалбыт кэриэтэ буоллубут. Үтүө сурах барыбытын үөртэ. Ол үрдүнэн биһиги айан дьонун ордук саамай баһылыкпыт үрдүк уҥуохтаах арыы хатыҥыр соҕус икки иэдэгэр былыр оспуол оспалаабыт буолан, сүүтүк тоҥуутун курдук хойуу чэрдээх Егор Николаев Федя баҕата уонна уҥуоҕунан соччо үрдүгэ да намыһаҕа да суох суон диэххэ хатыҥыр, олус хатыҥыр диэххэ сонос, кэлэҕэй да соҕус буоллар элбэх саҥалаах-иҥэлээх Денис биһигиттэн аҕа саастаахтарбыт соччо тиэтэйэ барбатылар. Биһиги кэлиэхпит иннинэ балааккаларын туруорунан эр бэртэрэ оттуна сатаабыттара Мастарын чаайа бэрт буолан умайар оннугар сыыгыныы эрэ сыппыт, оттон биһи аҕалбыт кураанах маспытын мастыы охсон хайытан хардарҕатын симэрбитин кытта дьиҥнээх отуу уота өрө күлүмүрдүү күлтэс гына түспэтэ дуо? Биһиги көтөҕүллүбүт үөрбүт-көппүт санаабытын батыстаҕа аатыран аал уот алаһа дьиэ иччитэ бырдьа бытык хатан тэмиэрийэ аан уххан былыргы саха итэҕэлинэн уот иччитигэр сүгүрүйэр ааттара. Тойон бэйэтинэн тахсан күлэн-салан алларастаабытын холлоҕос төлөнүнэн өрө эккирээмэхтээбитин курдук буола түстэ. Абыраллаах уот уһун күнү быһа ардахха баттаппыт дьоҥҥо. Маннык уокка толору ып-ыраас дьип-дьэҥкир уулаах алтан чаанньык даҕаны ону ааһан арыынан-сыанан аҥкылыйар саламаат даҕаны өр тулуйаллар диэн кэлиэ дуо? Чаанньык оргуйбутунан хойуу саламаат ыргыйбытынан бараахтаатахтара дии. Куолутунан хонук сирбитигэр биһиги балаакка иһигэр киирэн аһыыр-сиир үгэстээхпит ол сиэри бу да киэһэ кэпсэттибит, сууххайдыы оҥостон тэринэн аһаан-сиэн ньалҕарайбытынан бардыбыт, аргыый һуу-һаа буолбакка бытааннык. Бу олорон биһиги сүбэлэстибит, аһаан баран ураһалаах ыалларга үһүө барабыт, Денис, Федя уонна мин. Оттон Егор балааккатыгар хаһаайыстыба дьыалатыгар хаалар. Айаҥҥа туох алдьаммытын-быстыбытын салҕаныа, аттарын бототун көрүө, баҕар ханан эмэ ситии быган, бөкчөйөн тахсан ат көхсүн бааһырдыа. Ону сытыы быһыччанан хара төрдүттэн лөгдү быһан кэбиһиэххэ наада. Итини барытын соҕото биир киһи кыайбат түбүгэ, бэйэтин атын биитэр аттарын хас биирдии айанньыт бэйэтэ көрүннэҕинэ табыллар. Ол эрээри кини отууга соҕотох хаалбыт сүрүн биричиинэтэ мин санаабар ити буолбатаҕына да көҥүлэ этэ. Көнө сүрэҕэ, элэккэ, үтүө санаата сааһынан таллаха биһигиттэн барыбытыттан аҕата ол ордук тохтотто быһыылаах кинини. Бардыннар маанымсах эбээннэргэ күүлэйдээн тотохана кэпсэтэн аһаан-сиэн кэллиннэр диэн быһыыла диэтэ быһыылаах. Сүһүөҕэр туруоҕуттан муҥ кырата үйэтин аҥарын кини ыҥыыр үрдүгэр таба сыарҕатыгар атаарбыт буоллаҕына көҥүлэ уонна наар биир маршрута олохтоох төрөөбүт сирин Алдан өрүс биэрэгиттэн Өймөкөөҥҥө диэри уонна онтон төттөрү дьиэтигэр төннүү. Биһиги бу сирдэтэн иһэр айаммыт суолун хонон тохтоон ааһар миэстэлэрин кытта кини эдэр сааһыттан доҕордоһон сүрэҕэр-быарыгар иҥэринэн хаалбыт сирдэрэ буолуохтаахтар. Өймөкөөнү кини тоҕо итиччэ күндүргэппитэ буолуой? Баайын түүлээҕин иһин, таба тириититтэн оҥоһуллар эҥин эгэлгэ таҥас-сап иһин, баҕар буолуо. Кини баай киһи буолбатах, үспүкүлээнинэн да кинини ааттыахха сатаммат. Аҕыйах ат көхсүгэр чөкчөтө түһэн таһаарбыт бурдугун арыытын сыыһыгар сарыы, тыс эҥин ылыа, натуральнай аҥа ардаах атастаһыы быһыытынан чэ баҕар тииҥ кырынаас тириитигэр аҕыйах да буолар тиксиэ. Ол булуммутунан куоракка киирэн чэй, таҥас-сап ойуулаах былаат булан тахсан дьиэлээхтэрин үөрдүө-көтүтүө, кыра дьадаҥы дуу, орто дуу хаһаайыстыба эрэйиитин бүөлэнэ оһоруна сатыа. Кинини бүгүн сүрэх хайа анныгар аҕалан отууга соҕотохтуу хаалларбыт олоҕун дьылҕатын эргичийэр иэрчэҕэ быһа тосхойон эттэҕэ итинник. Ол эрээри Өймөкөөн кини сүрэҕин итинэн эрэ сүүйбэтэ чахчы. Революция иннинээҕи кэмҥэ Өймөкөөн бэйэтэ туспа, көр-нар, дьаарбаҥ дойдута буолан испитэ. Манна самнайбыт саха балаҕанын киһини салгытар биир мээрин олоҕуттан тэскилээн, тэлэһийэн, көрүлүү-көччүйэ түһүөн баҕарбыттар чуоҕуһаллара. Хармааннарыгар биир солкуобай харчыта да суох буоллаллар, эмискэ көнөр улахан баҕалаах хаартыга тааттаахтар мусталлара. Атыыһыттар, кыра улахан үспүкүлээттэр уонуну сүүрбэнэн атыы көтөллөнөн тоҕуоруһаллара. Ол дьон бары бииргэ аргыстаһан сүүһүнэн атынан субуһан биһиги иннибитигэр турар хайа тоҕоноҕуттан биирдэ килэс гына түһэллэрин мин оҕо эрдэхпинэ көрөн сөхпүт, сүргэм көтөҕүллүбүт киһи буолуом. Ол көтөллөргө сүктэриллэн кэлбит биһиэхэ номнуо тамты эстибит биитэр эстэн-быстан эрэр бурдук аас, тардар табаах, иһэр чэй, онтон табаар дьааһыктарыгар дьаарыстанан угуллубут таҥас-сап араас миэлиһигэр Иҥнэтигэр сүүтүгэр тиийэ биирдэ килэс гына сааскы хаҥыл таас сүрэхтэрбит курдук мотуоктаан өрө дибилиһэ түһэргэ дылы буолаллара. Айан дьоно кэлэр кэмнэрэ биллэр, сайын окко киириэхэ эрэ иннинэ кинилэри биллэр-биллэр буом сирдэргэ уончалыы сүүрбэччэлии иллэҥ дьон суордаахтара эрдэттэн кэлэн тоһуйа сытар буолаллара. Дьэ, онно чуҥкуйан турбут сиргэ ааттаах дьаарбаҥкалар аһыллыталаан ааһыллара. Биэдэрэнэн, чиэппэрдээҕинэн арыгы аана аһылла түһэрэ, кэпсэтии эргиэн имэҥирэрэ, охсуһуу күүстээҕэ, хаарты оонньуутун алдьатыылааҕа манна тахсыталыыра. Түүҥҥү ампаалык кэнниттэн сарсыарда туран көрбүтүн соһуйуоҥ иһин, бөөрүҥҥү айылаах киирсиэ ким да сирэйигэр-хараҕар биллэр суол-иис хаалбатах, билиҥҥи тиэрмин тутустахха, фонарь олордуллубатах буолар. Көннөрү бары тэҥҥэ ардаҕырбыт дьүһүннээх дьон дьиэттэн таһынан тардыллыбыт балааккаларга балааккалартан туруталаан кэлэллэрэ, дьэ онтон аны уу чуумпутук аһаан-сиэн баран, эйэлэһии, тупсуу иһин атаҕастаммыт киһи саат куттарыыта хат салҕанан барара. Итинтигэтэ сүүһүнэн тыһыынчанан биэрэстэлээх сиринэн тайбыт хоту дойду оччотооҕу биир килэйэр киинэ халыйар хаһата буолбут Өймөкөөн. Өксөкүлээх Өлөксөй 1924 сыл Саха правительствотын аатыгар суруйбут суругар ол туһунан этэр ээ. Өймөкөөнүнэн биир мөлүйүөн квадратнай биэрэстэлээх сүҥкэннээх киэҥ сир түүлээҕэ бүтүннүү үмүрүйэн киирэн ааһар. Бөрөлөөхтөн, Тааскаантан, Сэйимчээнтэн, Кулаковскай ахтыбыт ити оройуоннара билигин Магадан уобалаһыгар киирэллэр. Кыһыл балыктаахтан, Ньараттан, билиҥҥи Уус Ньара этиллэр. Төбүлэхтэн, Муоматтан Кривошапкин оҕонньор эргинэр эрдэҕинэ аҥардас тииҥинэн сылга 60 тыһыынча тииҥ тириитэ Өймөкөөнүнэн киирэн ааһара. Маны таһынан кырынаас, саһыл, кыһыл кэрэмэс, хара саһыл, сырыы, сарыы, таба таҥаһын арааһа уонна талбыта, быыһык, тыс этэрбэс тугут тириитэ. Оччолорго киэҥник күөмчүлээбит кыыллыҥы майгылаах эргиэн хапытаалын биир типичнэй уйатынан бараммат баайдаах Өймөкөөн буолбута. Эргиэниттэр Дьон киэнэ хорсуннара-хоодуоттара бэйэлэрин аҕалар табаардарын, арыгыларын, хаартыларын кытта эргиэн хапытаалын сигилитин майгытын кытта ыҥырдан тиийэн аҕала сатыыллара. Оччолорго үс суол кырдьык үтүө киһи аатын биэрэрэ. Хаартыһыт ааттааҕа ол сүүйэриттэн да, сүүйтэрэриттэн да тутулуга суоҕа. Күүстээх, охсуһуулаах харса-хабыра суох киһи кини бэйэтин тэҥнээҕэр да эбэтэр тэҥэ суоҕар дуу түбэһэн биитэр кыайбытыттан, биитэр кини бэйэтин үчүгэй аҕайдык ойоҕоһун имитэ түһэн биэрбиттэриттэн тутулуга суох уонна дьэ уһун ырбаахылаахтарга умсугуйумтуо эргиэнньит биитэр илэчиискэ. Ол барыта тииҥ уһун кутуругун эккирэтээччилэргэ соччо оннук омсуо дьиэ курдук көрүллүөҕүнээҕэр хата төттөрүтүн көннөрүн көр-нар оонньуу ыыһах кэриэтэ сыаналанара. Олохтоох нэһилиэнньэ үксэ дьадаҥы хамначчыт кумалаан дьон ол көргө-нарга кыттыахтарынааҕар бэйэлэрин да бас билэллэрин хайдах эрэ көмүскэннэхтэринэ баһыыба буолар кэриэтэ буоллаҕа дии. Солото илэтэ суох дьоҥҥо нэһилиэнньэ бэрт ахсааннаах, ону да сэниэ, паай өттүлэрин дэҥ кэриэтэ таарыйа түһэн ааспыта буолуо баҕар. Иҥмитэ хаарты оонньуута этэ. Дьэ манна баҕас баайтан дьадаҥыттан уонна түүн күнүс буолуутуттан тутулуга суох сапсы сапса сытыыны мин элбэҕи көрөрүм. Оттон охсуһууну таптааччылары, олохтоох нэһилиэнньэттэн мин үйэбэр оччо идэлэммит дьон баалларын өйдөөбөппүн. Күүстээх дьон баалларын да иһин үксүгэр хайа эмэ муннукка бүгэн бэйэлэрин иҥиирдэрин эрчимин биллэрбэккэ хаалалларын ордороллоро. Быһата, Өймөкөөн дьону-сэргэни магнит курдук тарда сыппыта. Чиэһинэй да, чиэһинэйэ да суохтары, баайы барса эккирэтээччилэри, ону кытта бииргэ бэйэлэрин кыра хаһаайыстыбаларын кыһалҕатын, онон дьөллүбүтүн, манан сатайбытын сээкэйэ аҕалан атастаһан бүөлүү сатыы сылдьар үлэлээн-хамнаан иитиллэр айанньыттары. Егор ол чиэһинэй бэйэтин харытын күүһүнэн иитиллэр айанньыттартан биирдэстэрэ этэ. Кини бу сырыыга төрүт да сулумах, ол сиэнин. Эдэр учууталы ыраах айаҥҥа атаара уонна көннөрү Өймөкөөнүн ахтыбычча айан суолун тутан иһэр быһыылааҕа. Өймөкөөттөр ол бириэмэ олоччу үөрэҕэ суох, хараҥа, сэмэй майгылаах ол эрээри индигир эбэлэринии халлааны харбаспыт таас хайаларыныы наада кэллэҕинэ бэйэ бодолорун киллэрэн даллахтарына көҥүл дохсуннугу майгылаах дьон этилэр. Айылҕа кинин саамай дьэбир, тыҥыс сигилитэ майгыта эрийэн мускуйан кинилэр олоххо туруктарын мөлтөппөтөҕө, хата эбии хатан хааннаабыта, эйэҕэс итии майгылаабыта. Егор кинилэри кытта тапсан биир тылы булан сорҕотугар этиһэн көбдьүөрүһэн онтон эбии эйэлэһэн киһи баһын быһа илгиһиннэрэр хатан кымыһынан бииргэ утахтанан хаппыт ыа ымыйахтаах бөһөр чохоон ас минньигэһин кытта үллэстэн минньигэстэн минньигэс таба тылын силиитин кытта сиэһэн бөҕө баччатыгар тиийбит киһи буоллаҕа. Сорох-сороҕу үпкэ-аска үлүһүйүү, кыдьыга кыыбаҕата кыдьыгалаппатаҕын да иһин көннөрү били Евгения Онегин сылдьан-сылдьан баран биирдэ билиммитин курдук миэстэни уларыта түһэр баҕа айан аартыгын арыттара, киһи аймах айылҕаттан этитэн кэлбит баҕата көрдөбүлэ, сыламтата суох саҥа аартыктары арыйар баҕата, сонун өйгө-санааҕа, биллибэтэх үөрүүгэ-көтүүгэ тардыһыыта, соҕотох ол даҕаны дьону онно-манна кыйдыыр, үүрэр-тэбэр этэ. Дьэ оннук диэтэҕиҥ. Биһиги кэннибититтэн хаалан баран Егор сээкэйин оҥостон тэринэн хачыгырайбытынан барбыта, туох ханнык иннинэ алтан солуурун ыраастаабыта, сууйбута-соппута, түгэҕин бурдук кэһиэх эппитин тимир ньуосканан кэһиэхтээбитэ, ол түбүнэ олордоҕуна маска баайыллан утуктаан нуктуу турбут аттара эмискэ мөхсөн таныыларын тыаһатан тардырҕаттылар. Айыы эмиэ туохтан сиргэннилэр, субан барбыт табалар чугаһаабыттарын билэн атыҥыраатылар дуу тугуй диэн баран Егор солууччаҕын кууспутун олорон ол-бу диэки көрүлээбитэ доҕоор Биир хап-хара эһэ сүрэх хайаннанан сүүрэн үлүллэ кыччыан иһэн сытыллаҕа буолуо балаакканы көрөн соһуйан оллос гына олоро түстэ. Тууй, бу баранаах баараны сылгы быатын быстарыа, оллойоһутун өссө олорбуттаах баҕастаах диэт Егор ыгыма киирэн сонурҕаан дуу хайаан дуу кинини уун-утары көрөн оллойо сытыйан олорор кыыл диэки солуурун тыастаахтык үҥкүрүччү быраҕан баран баар эрэ көмүскэлин сүгэтин үрдүгэр түстэ биһиэхэ саа суох этэ Бар диибин кээр буол, манна эйигин ким ыҥырбытыгар аллаҕамсыйан кэллиҥ дии түһээт, умуллан эрэр отуу уотуттан биир үтүө хардаҕаһы ылан өрө дайбааты-дайбааты утары барда. Буулуур моһуоктара санаата суох бэйэтэ тоот, төрүт да сонумсаҕа эрэ киирэн көрө-истэ тыллаах буолар өссө сэһэргэһэ да түһэн ааһаары тохтообут эһэ. Соһуйан үллэс гына түһээт, айаннаан иһэр сирин диэки бэдьэриҥнээн эрдэҕинэ Егор уоҕар буолан уоттаах хардаҕаһынан кыыратта. Эһэ аҕыйахта күлүкүс гына сүтэн хаалла. Көр эрэ бу бэйэлээҕэ хайа үйэтин да быһа сытыйан кэлэн сылгылары үргүтэ сыста диэн ботугуруу-ботугуруу Егор аттарын баран уоскутта. Биир эдэр сиргэмсэх буулууру сиэриттэн имэрийбэхтии туран илиитэ салҕалаабытын биллэ. Ааһар ааспытын кэннэ дьэ этэ салаһан дьулаҕатыйан ылбытын өйдүү этэ. Куттаммыт эбиппин дуу, балайтан баара, ол эрээри көннөрү соһуйдум да ини диэн бэйэтин уоскута санаата, онтон уотун күөдьүтэ түһэн баран солууччаҕын хат кэһиэхтии олорон бачча аһатан сиэтэн иһэр иһити биир сиринэн балай да хомуллубутун көрөн баатыгарын диэн кыһыйа дуу, соһуйа дуу санаата. Маны билимнэ үчүгэй аҕайдык тос мааскатын биэрэн ыытыам этэ ол хара тыа эһэтин сыгынньах илиитинэн хайдах тоһун биэрэн ыытыахтааҕын бэйэтэ да билбэккэ иһигэр сонньуйан ылла. Оттон биһиги буоллаҕына ыалдьыттыы, көччүйэ суол салгымтыатын аһарына уонна ээ тыла баран иһэр дьон атын эһэҕэ түбэстибит эбээт. Бу бэрт холкутук хааман иһэн баара, эмискэ соһумардык. Биһиги кыра лоскуй-лоскуй үүммүт талахтаах, бытархай тааһынан тэлгэммит от былаастаах кытыы устун лэһиргэччи үктээн истибит. Тыа устун биитэр бултуу баран иһэр курдук субуһан буолбатах, куораттыы кэккэлэһэн парааттаан, онуоха баара тоҕо эрэ ортолоругар мин киирэн хаалбыппын кэннэ Кэнники өйдөөбүтүм, дьонум киэпкэлээхтэр, бырдахтан кэтэр сиэккэлэрин кэтэхтэригэр түһэрэн аһаҕас иһэллэр. Оттон мин дьалаҕайбар буолан, аара суолбар түптэ-түптэлии сылдьан киэпкэбин алҕас уокка сиэппитим, билигин мин төбөбүн ардахха кэтэр чөрөгөр бириһиэн бэргэһэ киэркэтэр. Онуоха эбии тупсуон иһин ыраахтан көрдөххө байыаннай таҥас хаки өҥө өҥнөөх кугас бириһиэн буолан биэрбитэ. Биһиги талахтар быыстарынан элэҥнэһэн ыраас сиргэ таҕыстыбыт. Маҥнай бастакы ураһа сыыр хааһыгар тапталлан турара чуолкайдык көһүннэ, тэйиччи иккис, үһүс кэккэлээбиттэр. Ол эрээри дьиибэ ураһалар аттыларыгар тыынар тыыннаах били этэргэ дылы ыт тохсор киһи баара көстүбэт. Туох буоллахтарай? Биһиги эбээннэрбит итинниктэрэ суох этилэр ээ. Киһи иһэрин билэллэр эрэ бары ураһаларын тула тахсан кэчигирэһэн. Кэбиһэр буолааччылар ыалдьыты тоһуйдахтара аатыран, ол эрээри биһиги итиниэхэ улахан суолтаны биэрбэтибит, баҕар билбэккэ да олороллоро буолуо. Лаппа саат эбиитин холобурдаах сиргэ киириибит саҕана мин көрдөхпүнэ биир бөкчөөр киһи талахтар быыстарынан элэс гынан эрэргэ дылыта уонна сүтэн хаалла. Ураһа таһа эмиэ иччитэхсийдэ. Арай онон-манан табалар көскөһө сыталлар уонна биир-биир төттөрү-таары сэниэтэ суох хаамсаллара көстөр. Мөлтөх хартыына диэх курдук санаан киирэн эрдэҕинэ, дьэ доҕоор, били бөкчөөр киһи Сүппүт талаан диэкиттэн хайда эрэ оннук иччилээх ынырык хаһыы эмискэ тоҕо ыстаммата дуо? Тохтоон! Тохтооҥ! Ыттым! Эмискэ күүппэтэхпит бэрдиттэн эбитэ дуу бу тулатааҕы чуумпуну үрэйбэх хабараан хаһыы биһигини уолута сыста. Хаһыы холу тохтуу түһэн баран саҥата суох сирэй-сирэйбитин көрүстүбүт, биир үчүгэйдик өйдөөтүбүт, бандьыыттарга түбэспиппитин. Ах, какая нелепая смерть диир санаа уотунан хаарыйан ааста. Балачча өр тохтобул кэнниттэн ол титирэстээбит кэһиэхтээх куолас аны ыган ыйытан киирэн барда. Кимдээхтэргитий эһиги? Сахаларбыт, сахаларбыт хаһыытаатыбыт биһиги. Ууга түһэн эрэр киһи оттон тардыһа сатыырын кэриэтэ эппиэт. Биһиги иннибитигэр туйгун ытааччы, саа сыала үчүгэйдик ылар сиригэр киллэрэн баран кыҥыы сытарын биһиги бэрт үчүгэйдик таайдахпыт дии. Кини билигин чыыбыһын эрэ тардыалыан кэрэх. Биир-биир тоһурҕатан кэбиһэрэ саарбаҕа суох. Эмиэ тохтобул чуумпу, сүрэх тэбиэлиирин да иһиллиир бокуой суох. Саха да билигин араас буолан турар, быһа баттаан хоруйдаата доппуруостуур куолас. Таарыччы эттэххэ бу сырыыга баҕас кини кырдьыктан оччо ырааҕа суох тылласта буолан баран ол биһиги туһабытыгар буолуохтааҕар хата эбии ыаратар майгылаахтык иһилиннэ. Төһө да сахаларбыт өттөйбүккүт иһин ол өссө тугу да быһаарбат диэх кэриэтэ эппит дьүһүнэ буолуохтаах этэ. Эмиэ тохтобул, киһибит соруйан солотуйар Солотуйара биллибэт биитэ толкуйдуурун бытаан итиччэ эбитэ дуу, хайата да ол биһиги балаһыанньабытын чэпчэппэтэҕэ, хата эбии кытаатыннарара, бэйи, саа уоһугар туох буоларын кэтэһэн иһиллээн иһийэ хамбааччы турарыҥ оҕо оонньуута буолбатах. Дьэ онтон уһун күүтүү кэнниттэн иһиллибэ Иһиллибит тиһэх ыйытыы кэнэнниэн диэххэ дуу биитэр күүтүллүбэтэҕинэн биһигини ордук өмүртэ. Эһиги үчүгэй дьоҥҥут дуу, куһаҕан дьоҥҥут дуу? Били кэһиэхтээх уолас бэркэ дуоспуруннанан туран кырдьык-хордьук ыйытта. Ити аата биһиги ханнык өҥнөөх дьон иһэрбитин ыйыппыта дьүһүнэ буолуохтаах. Дьэ эмиэ бэлиэтик түбэстэ биһиэхэ. Үчүгэй дьоммут, үчүгэй дьоммут диэн хаһыытастыыр биһиги түбэһиэх. Кырдьыга да хайа дууһатыгар өстөөх киһи куһаҕан дьоммут диэн былдьатыай быстах өлүүгэ. Бөкчөгөр киһибит ылы чыппарды. Ол туран биһиги бастакы өмүттүүбүт ааһан куттаммыт, дьулайбыт санаа аны абарыыга, кыһыыга баҕа уларыйан барда. Биһиги аны бэйэбит ыйыт ыйытыһар куоласпытын сонотор дьон буолан бардыбыт. Айакка, доппуруос олус уһаата салытта. Чэ доҕоор, хайыыбыт бара сылдьабыт дуу, суох дуу бөҕө уонна кыһыйбыт куолаһынан хаһытаатыбыт киһибитигэр. Чэ кэлиҥ, үчүгэй дьон буоллаххытына, тохтуу түһэн баран бөкчөҕөр куолаһа судургу соҕустук хоруйдаата. Соччо эйэҕэс да буолбатар ыҥырыы аата ыҥырыы. Биһиги инники хаамтыбыт тугу эрэ көрүдьүөс соҕуһу үрүт үрдүгэр кэпсэтэр быһыылаахпыт долгуйуу, саллар бэлиэтэ. Кини ким да буолтун иһин тыа олохтооҕо эбээн, биэрбит боппуруостарыттан да өйдөөтөххө, итинник киһи эппит тыла сокуон буолуохтаах. Ураһат тыар кэлиибит саҕана суолбутун аны үрэх мэһэйдээтэ. Ол эрээри чычаас, таас үрэх бөдөҥ таастара көстө, субу кылбаһайы сүүрүгүрэ сыталлар. Ол иһин соччо эрэйэ суох, сэрэҕэ суох уонна сэрэҕэ суох кэһэн бирилэппитинэн бардыбыт. Миэнэ тэрбэһим кылгас буолан биирдэ кыратык айаҕынан бастаан ылбытын кыһаллыбатым. Төрүт да кураанах туоруох киһи инники долгуйууттан, ууттан сэрэҕи сүтэрэн түбэһиэх быһа кэлэн чомполообутунан барбыттан кыра алҕас таҕыста. Биһи балааккабытыттан маҥнай хоҥнубутугар сүбэлэспиттээх этибит. Ураһаҕа киирэргэ олохтоммут үгэһи кэспэккэ таҥараҕа кириэстинэн киирэн дьиэлээхтэри кытта дорооболоһорго, оннук үгэс былыргыттан үөскээн хаалбыт тыа олохтоохторо ону өссө да ол бириэмэҕэ бөҕөтүк тутуһар этилэр. Маннык суостаах хаһаайыҥҥа оннук толорботоххуна дьэ эбии уорбаланарга тиийэҕин. Куһаҕан эрэ киһи таҥараҕа үҥпэт буолуохтааҕа. Оттон билигин буоллаҕына үчүгэй дьоммут дэммиппит ээ. Бу үгэһи толорор ордук Федя биһиэхэ күчүмэҕэй этэ. Биһиги иккиэн комсомолбут, көннөрү да комсомол буолбатахпыт, активка киирсэр дьон этибит. Федя Дьокуускайдааҕы педтехникуму субаҕай бүтэрэн, Өймөкөөҥҥө учууталынан ананан үөрэх-сайдыы туһунан умнууга, көтүүгэ хаалбыт бүтүн биир кыраайы сырдата иһэр киһи. Орто уҥуохтаах, бэйэтин эдэр сааһыгар холоотоххо арыый сонос, үөскүлэҥ эттээх, уостарын уһуктарыгар куруутун үөннээх, үгэлээх соҕус күлүү Тэппэйэн уйалана сылдьар эдэр киһи хараҥа кыраайга үктэниитигэр бэйэтин сырдатар үлэтин ыалга кириэстэммитинэн киириинэн саҕалыам диэн кини хаһан да түүлүгэр биитигэр оҕустаран ааспатах ааспыта буолуо дуо? Оннук буолуоҥ диэбитэ диэбит киһиэхэ кини бука өһүргэниэ эбитэ буолуо. Биһиги дьолбутугар ураһаҕа киирэр таба тириитэ сабыылаах ааммыт олус намыһах уонна синньигэс буолан биэрдэ. Оннук аанынан сылдьа үөрэммэтэх дьон биһиги илиибитинэн сиргэ тайана-тайана түөрт атах буолан былаастаан киирдибит, кириэстэниэх да бокуой суох буолла биһиэхэ, дьиэ иһин булар түбүккэ. Доҕорум үөскүлэҥ бууттарыттан мэһэйдэтэммин сыҕарым кэнники киирэн иһэр киһи кинилэр үгэһи толоруу туһунан хайыспыт, хайаспыттарын көрүмүнэ хааллым. Денис бастаан киирбитэ биһиги барыбыт аатыттан кини үнтүн ээ. Киниэхэ ол улахан проблема буолбатах, таҥара баарыгар да, суоҕар да кинини төбөтүн сынньа барбата чахчы. Денис иҥнэ-иҥнэ төлү биэртэлээн аһаҕас дорҕооннорун сымнатан, ньамыгыратан саҥаран-иҥэрэн бардаҕына устар уу курдук ыытар. Гражданскай сэрии бастакы сылыгар үрүҥнэргэ холбоон кинилэргэ тыылларыгар илин-кэлин сүүрэн баран уурайбыт сибээскэ дуу, туохха дуу сылдьыбыт быһыылаах. Ол солотун унтер-офицерга тэҥнэһэр сололоохпун диэн киэмсийбит соҕустук ньылыбыратан кэбиһэр буолара. Онтон бастакы кыайтарыы буолуоҕуттан ол унтер соло умнууга хаалбыта бырааттарыттан тэйбит. Билигин кини Өймөкөөҥҥө үс көтөл акка бурдук арыы ындыыланан иһэр биһиги унтербытын оҕо эрдэҕинэ биирдэ кулунчук эрдэ накаастаабыт эбит мээнэ бандьыыттыы сылдьыбат буол диэтэҕэ буолуо. Кини төрөппүттэри сэниэ соҕус ыал кымыстаары сылгы туталлар эбит. Күрүөҕэ хаайыллыбыт кулуннар тута сырыттахтарына Денис киһи сүрэх бэлэс мугут Денис киһи сүрэх бэлэс мугутаан кулуну муннукка ыган баран кутуругуттан харбыыбын диэн тэптэрбит. Кулун туйаҕын суола хаҥас хараҕын иилии төп-төгүрүк бишээп буолан олорон хаалбыт. Баҕар кини онтон тэптэрэн кэлэҕэй буолта дуу. Мин билигин киниэхэ ындыы көтөхсөр уол буолан иһэбин, хааһахха соҕоҕунан симиллибит бурдук үс буут, үс аҥар эҥин буолар. Маны ат ойоҕоһугар ууран хаҥха көхөтүгэр туймуу быатыттан иҥиннэрэн кэбиһиэхтээххин уонна боппоругун ат иһин аннынан нөҥүө быраҕан биэрэҕин. Ону кини хабан ылан ындыы үрдүнэн ыга тардан баайар оччоҕо ындыы сууллубат. Маска да астын бадарааҥҥа да сөтүөлээтин. Хаппаҕыҥ хааһаҕын тэскинэ сытыйан улахан уонна ыара эйиэхэ сүгүн саҕан бэринэн биэриэ диэн саараама. Ону түргэнник туттан ат ойоҕоһугар сыһыары уурарга туспа ньыма наада. Икки илиигинэн өрө көтөҕөн ылан иһэн уҥа тобуккунан хааһаҕы аллараа өттүттэн өрө охсон биэрдэххинэ ындыыҥ бэйэтэ салгыҥҥа тахсыбыта уонна аналлаах сиригэр сыста түспүтэ баар буолар. Ол бириэмэҕэ ат нөҥүө өттүттэн иккис хааһах тахсар, айаҥҥа түргэнник туттар наада. Биһиги ити курдук сыыллар сыллыбат икки ардынан ураһаҕа киирэн дьиэ өҥө уҥа өттүгэр сохсолуу ууруллубут мутукча сөҕөлөөн орон үрдүгэр эбиэнин эбиэн эбээннии атахпыт такымар олорон кэбистибит. Туох ханнык иннинэ биһиги харахпытыгар дьиэлээх тойон, убаҕас бытыктаах сааһыран эрэр киһи, икки атаҕын такымар ууран баран султаан дуу ханнык эрэ туурактар баһылыктарын курдук дуу туттан ураһа түгэҕэр сохсоллон олороро биһиги харахпытыгар быраҕылынна, уҥа өттүгэр төһө көнөтүк тэбэрэ сибилигин аҕай биһиэхэ боруобалана сыспыт уоһа сарбыллыбыт кылгас бэрдээн саа өйөннөрүллэн турар. Туох эмэ быһылаан таҕыстаҕына хабан ыларга бэлэм турар бэйэтэ дуу, биитэр ыалдьыттары симитиннэрээри турда дуу, Баҕар көннөрү көрүнньүккэ дьиэ хаһаайынын солотун, суоһун-суодалын үрдэтэр аналлааҕа дуу. Миигин ол ураһаҕа өйөннөрүллүбүт бэрдээн буолуохтааҕар хаһаайын букатын бөкчүгэр буолбатаҕа көбүс-көнө баҕайытык туттан олороро ол ордук сөхтөрдө. Таһырдьа били булчуттар сиэрдэринэн талахтар быыстарынан үөмэн нүксүччү туттан барбытын көрөн бөкчөгөргө балыйбыт эбиппин. Дьокуускайтан кыһыллар куотуохтар диэбиттэрэ, мин ону кэтэһэ олорор киһибин. Быһа Баттаан эттэ Султан. Мин аатым Роман Ошанскай диэммин. Истэр этигит дуо? Суох, истэр этибит. Биһи кырдьыкпытын кистээбэтибит. Кыһыллар даҕаны Дьокуускайтан куотан эрэллэр үһү диэни истэр этибит. Туттуммата Федя. Куотуохтара! Утара утараһыннарбаттык эмиэ быһа баттаан саҥарда хаһаайын. Ытыкка Денис хаҥыл убаһаттан бэлэхтэппит төгүрүк ачыкылаах хаҥас хараҕынан буойардыы Федя диэки кылап гына көрөн ылла. Көрбөккүн дуо, киһи мөккүһэн өйдөтүөх киһи дуо диирдии. Ол ыккардыгар хаһаайка күөскэ буспут таба этин кырбастаан остуолга тарта, чааскылын дьоҕус хаптаҕай дьааһыктан хостоон чэй кутта, биһиги үһүө буолан остуол кытытыгар атахпытын кумунан олордубут. Остуолбут да тиэхтээн көннөрү түөрт кырыылаах дьоҕус хаптаһын. Баҕар күн сарсын туран ханна эрэ көһөн хаалыа турар ээ. Онно дьиэҥ тэриирин, таҥаскын-сапкын таба көхсүгэр Чөкчөтөн илдьэ барыахтааххын, онно барыта дөбөҥнүк, оннук булар дьоҕус буолуохтаах. Оннуга да суох эн быыкаа ураһа иһигэр түөрт атахтаах сараҕар остуолу ыскаабы батаран туруорумматын чахчы төһө да оннуктарга баҕарбытын иһин. Бу былаас күн аайы уларыйа турар буолбат дуо? Советскай былаас өр барыа дии саныыгын дуо? Мааҕын бөкчөгөртөн көбүс гына уҥуохтан охсубут Роман Ашанскай киһитэ бэйэтин туруонуттан хамсаабакка эрэ кута-симэ кулгуйа олордо. Эн тоҕоҕо инньэ дии саныыгын биһиги истэрбитигэр кыһыллар балаһыанньалара диэн сибилигин аҕай буойсу олорбут Денис бэйэтэ туттуммата. Мөлтөх, букатын мөлтөх эмиэ султаанын киллэрдэ хаайын. Охотскай муораҕа быйыл сайын англичаннар байыаннай хараптара кэлэр, ол кэлэн кыһыллар тамта иһэн барыахтаах. Дьон дуу биһи эмиэ истэрикпит этибит диэтэ Денис. Биһиги төһө да Дьокуускайдыы суолунан истэрбит куораттан ыраах олорор дьоммут. Оннук да быһыылаах диэтэ хаһаайыммыт уонна дьиэлээхтэри кытта бэйэтин тылынан тугу эрэ кэпсэтэн барда. Оттон эн бэйэм бу диэки эбээннэртэн атын быһыылааххын дуу? Хаһыс-хаһыс ыстакаана буолла, ону салгыы олорон Денис ыйытта. Суох маннааҕы буолбатахпын, мин Уус Майа диэки киһи киһибин диэн киэн туттунуулаах соҕустук хоруйдаата хаһаайын. Галибаров атыыһыт истэргэ буолбаҕар Артемьев диэн тойон бэйэтин даҕаны кулгаах уһунан иһиттэххэ оннук дьон баар дииллэрэ. Баҕар эн кинилэр уруулара биитэр чугас киһилэрэ буолуоҥ. Бу сырыыга соччо кэлэҕэйдээһинэ суох Денис угаайылаах соҕустук ыйытта. Бааҕар хат кэлэҕэйдээн ылла кини. Эн кикиэйинилэри кытта сылдьыспытыҥ да буолуо, үчүгэй дьон буолуо. Үчүгэй дьон массыанньыктара киирбэтэҕинэ, ол иһин Охуоскай диэки түһэн биэрбитим. Онно сылдьан кыһыллары кытта сэриилэспитим, икки оҕом кытта ити икки ураһалаах икки ураһалаах кинилэр. Дьэ ити курдук биһиги бандьыыттар уйаларыгар киирэн олорбуппутун билбиппит. Ол аата эһиги бу дойду олохтоох сахалартан аанньа билэр киһигит суох буоллаҕа. Аан дойду түннүгэ буола сытар англичаннар хаһан Охотскайы кэлин ылалларын көҥдөйдүү көрө олорор Роман Шанскай ити боппуруоска кэлин мэлийэн таҕыста. Дьэ итинник киһи буолла Роман Шанскай. Кини ол да билиитэ ким эрэ кэтэ кигээһинин үтүктүү буолуохтаах. Кимий ол дирижер? Ол аата кини маннааҕылартан буолбатах эбит, ол эбии куһаҕан диир санаа киирэн ааста миэхэ төбөбөр. Ол ыккардыгар биһиги дипломаммыт биһиги кимнээхпитин Султааҥҥа билиһиннэрдэ. Биир Өймөкөөн биир Өймөкөөн олохтооҕо тыа сиригэр үөрэнэн баран сынньалаҥар дойдугулаан иһэр. Иккиһэ Өймөкөөнү сырдата иһэр эдэр учуутал. Султаан итини барытын соччо хоҥордуга хоҥнорбото, эмиэ дьонун кытта бэйэтин тылынан тугу эрэ кэпсэппитинэн барда. Кэпсэтии бириэмэтигэр биһиги киһибит хаһыс ыстакаанын кураанахтаабытын мин ахсаанын да сүтэрэн бардым, кини иннинэ мин даҕаны Федя даҕаны уурайыах санаабыт кэлбэтэ, эмиэ мааҕы мааҥы ураһаҕа киириибитигэр эрэйдээбит биричиинэнэн аһаан бүтэн баран айбыкка кытта махтаныахтаахпыт турар. Денис хайдах бэйэтэй өскөтүн бүгүн уурайар күннээх буоллаҕына, бэйэм туспунан ыллахпына миэнэ иһим тиирэ үрүллүбүт хабахтан дуу футбол мээчигиттэн дуу итэҕэһэ суох буола тиирэ киэптэннэ. Киһибит кэпсэтиитэ буоллаҕына эбии тобуллан кэҥээн истэ. Барыыстаах өттө Денискэ кини кими кытта кэпсэтэрин, кини психологиятын өйдүүр өйүн биһигиннээҕэр ордук билэр, ол иһин тыла-өһө ордук тахсымтыа, хотуулаах быһыылаах. Бэйи, ол да буоллар итиччэ айылаах кутунар чэйи киниэхэ хахханан ааһара буолуой, саҥардыы аҕай балааккабытыгар биһиги эмиэ сыччах олорон турбатахпыт ээ. Ол барыта киниэхэ ханан ааһара буолуой, тымырдарын устун сүүрүгүрэр бэйэтэ дуу, бука оннук быһыылаах. Ол эрээри киһи эрэ буоллар кини да дуоһуйардаах эбит сэттис туох сустуу ыстакааныгар кэлэн чааскытын хончоҕорун бүлүүһэтигэр умса ууран кэбистэ. Ол аата чэйдээн бүттэҕэ үһү. Баһыыбаларын диэн кэбистэ, кини туох да кириэстэниитэ арааһа суох. Федя биһикки кэтэһэ сатыы олорбут дьон киһибитин батыстахпыт дии. Аһаан бүттэ, олорор кэлиэ дуо, айан дьоно балааккабытыгар төннөөрү тахсыммытынан бардыбыт, оттон били айылаах ас-үөл атастаһыытын оҥоруох буолуохпут хаалла. Ол туһунан биһиги сүбэлэспит курдук тыл да быктаран көрбөтүбүт. Соччо кыһыйа өһүргэнэ олорбуппут Султаантан кини киһиргэс лахсыырыттан. Биһиги Атахпыт үрдүгэр олорон хайы-үйэ көһүйбүт сүһүөхпүтүгэр туран эрэр бириэмэбитигэр хаһаайын сэһэргэһэн билсэн биллэрдик сымнаабыт куолаан сиэр быһыытынан кини оҕолорун ураһаларыгар сылдьан ааһарбытыгар эппитин биһиги ылымматыбыт. Айан дьоно тиэтэйэбит сээкэй оҥосторбут элбэх онто да суох олус олорон хааллыбыт диэн буолла. Дьэ ол курдук Роман Ашанскай дьиэтиттэн кэри-куру соҕус буолан араҕыстыбыт. Балааккабытыгар төннөн иһэн аргыспыт олус моҥоһун туһунан ыыстаһан көрбүппүтүн кини туох иһин сыыһарбата. Мин, мин кинилэр тылларын истэбин, аргыый килэҕэйдээтэ Денис. Ити да буолларбын биһиги туспутунан тугу кэпсэппиттэрин барытын иһиллии олордум. Федя биһиги кинилэр бэйэлэрин тылларынан өтөр-өтөр тугу эрэ кэпсэтэн ылаттаабытын өйдүөтүбүт. Биһиги туспутунан наар дьүүллэһэн таҕыстылар. Туох түмүккэ кэллилэр быһыылааҕай? Үчүгэй дьон быһыылаах дэстилэр. Үчүгэйдээх буола-буолалар үлтүрүйээрилэр. Билэбит биһиги тугу кини уонна кими үчүгэйгэ киллэрэллэрин итинник бэйэлэрин советскай былааһы ут утарылаабыттара баар ээ. Диэниспит ууну мээлэҕэ хааламматах эбит. Туох буоларын иһиллии, билэ-көрө онон салаллан кэпсэтэ олорбут Роберт Кройтон диэн суруйааччы биир геройа Фабио диэн киһи ханнык эрэ сокуону арыйан ону солбуйуу сокуона диэн ааттаабыт. Ол сокуонунан доҕолоҥ дьон арассыыльнай буолар эбиттэр олоххо сабы сабы баттаппыттар, санааҕа оноо ылларбыттар көрдьүөстээх дьиэлэри туталлар үһү. Дьэ ол сиэринэн биһигиттэн кэлэҕэйбит биһи тиниспит ылбаҕай кэпсэтиилээх дипломат буолан таҕыстаҕа ити. Султан ураһатыгар өр буоллубут, Егор биһигини күүппүт күөс иһитин кылбаччы сууйан сотон куурда олорор буолуохтаах, оттон биһиги буоллаҕына кубус кураанах истибит. Ол да буоллар санаабытын түһэрбэтибит. Биһиги өстөөҕү кыттааһынан үөрүүнэн атастаһыы да курдук омос көрдөххө кыра ааһан туораан иһэр айан дьонугар ол букатын кыра буолбатах. Сөбүлэһиигэ киириниэхтээҕэр ол туһунан санаан да көрбөтүбүт. Атын ыалларга сылдьартан аккаастанан үгэстэрин кытта кэстибит. Ити аата Өймөкөөҥҥө балаһыанньа мөлтөһүөр эбит буоллаа диэн түмүккэ кэллибит Федя биһикки. Балааккабытыгар кэлбиппит кырдьык биһиги биһик үөспүт иһитэ таба этин күүтэн сууйуллан-сотуллан иҥнэри ууруллан куура сытар эбит. Егор хомойбот ини иһиттэҕинэ инньэ дии санаан кэлбиппит баара дьэ доҕоор эбии күүстээх долгуйууга айдааҥҥа түбэстибит ээ манна бу сырыыга биһиги үтүөкэн майгылаах Егор Николаевпыт күөстүү үлүннэ баҕар биһиги кураанах төннүбүппүт кинини итиччэ үлүгэр хомоппута буолуо суох баҕар эһэ кырдьаҕас ыалдьыттаан кинини итиччэ кыынньаабыта дуу саарбах саас үйэ тухары олоҕурбут айан аартыгын ханнык эрэ күрүөйэх бандьыыттар быһыттаан кэбиһэргэ санаммыттара дьэ ол кинини сырдыкка хараҥаҕа киллэрдэ эмиэ үгэһи кэһииттэн тахсыбыт Өргөс хайдах ол кинилэр айан суолун быстылар хайдах кыырбыт уоҕар кини биһигиттэн буолбатах хараҥаран эрэр халлаантан уонна субу үрдүгэр барыаран турар сүрэх хайаттан ыйытардыы икки илиитин өрө күөрэҥнэппэхтээтэ. Халлаан хоруй биэрбэтэ, сүрэх хайа эмиэ саҥата суох учуҥку барыаран турда. Оннук үрдүк сирдэртэн хоруйу ситиспэтэххэ Егор кыһыытыгар-абатыгар суппуун сонун үрдүгэр түстэ уонна сибилигин бэйэтэ баран хара баранаактары үөрэтэ түһэн биэрэргэ быһаарынна. Биһиги дьыалабыт дьиэ хаахтыйан тахсарыгар тиийдэ. Мин ол түөкүҥҥэ сибилигин бэйэм тиийэн үчүгэй аҕайдык кэпсэтиэм. Саас үйэ тухары көҥүл сылдьыллыбыт айан суолун туорайдыыр ол кини ким үһү? дии-дии киһибит кураанах куруҥ умайан эрэнии бачыгырайда. Бачыгырайда. Биһиги Федялыын киһибит тиийэн итиччэ сананан олорор султааны кыынньаан алдьархайы тардыы диэн ааттаһа өйдөтө сатаатыбыт да туһа тахсыбата. Дьөгүөр, бэйэҥ өйдөөн көр, эһэни Кыыһырдан кыынньаан, дьиҥнээх айаны уоттаах ардаҕаанын үүрэн кэбиспитин биһиги өссө билэ илик этибит. Кэбиһэҥҥин алдьархайга тардыҥ, иһи буолу-буола диэтэ киһибит. Доҕоор, кинилэр адьаһана бандьыыттар ээ, бандьыыттар уонна бары саалаахтар, оннук дьону кытта баран үөҕүстэххинэ хааннара оонньоон тугу баҕарар оҥоруохтара. Тугу да оҥоруохтара суоҕа, кинилэр баҕас кэһэйдэхтэринэ аны айан суолун быспат буоллуннар. Кэлиилии кэбэ турар киһи буолла биһиги Егорбут, ол да буоллар биһиги буойса сатыырбытын уураппатыбыт. Денис мөккүөргэ кыттыбакка балачча саҥата суох олордо аргыһын сигилитин билэр быһыылаах күөстүү оргуйа түстүн ити бириэмэҕэ кинини ким биир син биир тохтоппоккун дии саныыр быһыылаах кырдьык дьэ күөспүт оргуйбахтаан билирийбэхтээн итиинэн буһуунан ыһыахтаамахтаан баран арыый намырыырын саҕана Денис дьэ тыл кыбытыста уонна кырдьык да баран этиһэр ииссэр абааһылара кыынньыр туһата суоҕун туһунан аҕыйах тылы быктаран ааста онтукалара киниэхэ Егору буойсар өйдөтө сатыыр курдук буолбатах көннөрү сүбэ курдук таҕыста холкутук биһи курдук долгуйуута суох. Ото кыыһы да бэрт ээ, кыһыыта диэн баран Егор улам уостан барда ол кэнниттэн быар куустан туран тыһыынчанан биэрэстэни дайбыт айанын суолун саҥата суоҕа дуулаһан турбахтаата эдэр сааһыттан баппыт ытык ыллыгын сурахтаах, садьыктаах суох аан суолун ону баара бүөлүү туорайдыы хоруннахтара. Эһиги ааҕааччылар сайыҥҥы ыраас күннээҕи халлаан эмискэ кубулуйа охсон ыларын баҕар өйдүүргүт буолла. Ыраас халлааҥҥа силлиэ босхо былыты өрө ытыйан таһаарыа, эһиги төбөҕүт үрдүнэн буолбатар чугаһынан да соҕус буолун эмискэ этиҥэтиэ, уоттаах тапсыыр чаҕылҕаннар үөһэнэн аллараанан таҥнары сатыылыахтара уонна самыыр ыаҕастаах онон таҥнары кутуо. Онтон утаакы буолаат босхо былытын ааһыы, күнүҥ уота саҥа сандаарбытынан күлүмнээбитин көрөн кэлиэ. Оччоҕо сир сиринэн халлаан халлаанынан буола охсуо. Биһиги Егорбут үкчү оннук буолан ылла. Ааспыт этиҥнээх ардах аны хат суоһаабата биллибитин кэннэ суоһаабата биллибитин кэннэ биһи да уоскуйдахпыт дии. Аа-дьуо оҥостон ындыыбытын балааккаҕа таһан ортотугар чөмчөччү дьаарыстаан кэбистибит. Ол аата ардах сытытыа диэн куттанныбыт дуу, тастан туох эмэ суоһаабытын тэскэччи симилиир бурдуктаах хаахтар арыылар сыппытынан алҕаска атын сирдиги төкүнүйэн түһэн хаалбатыннар диэн оҥоһуннубут дуу. Ону мин ситэ өйдүөбэккэ таһар эрэ аатыгар таһыстым, тоҕо эрэ биһиги урут итинник оҥостубат этибит. Ыалларбытыттан көҥөммүт бэйэбит дуу, ол эрээри кинилэр ыйытыыта суох ылар диэни билбэт дьон буолуохтаах этилэр, арай бандьыыттар. Ол Галибаров атыыһыт Артемия Проспойа хараҥа тыа олохтоохторун тылларыгар сөрөөн, үктэтэн, албыннаан түөкэйдээн кырдьык суолтан туоратан кэбиһэннэр оччо кэрээннэриттэн таһааран кэбиспиттэрэ буолуо дуо? Туох да диэбитигин өстөөх аата өстөөх, киһи илиитигэр туппат дьоно диэтэхпит буолуо. Егор били эт буһаран абыраныа буолан ыраастаабыт уонна сонумсах эһэни кытта сатаспакка буомба оҥостубут солуурун урукку идэтигэр төннөрөн астыы-үөллүү сылдьар быстыбат биир саламаатын. Дьэ ол бириэмэҕэ биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Кинилэр иккиэлэр, икки эдэр эбээн. Мааҥы биһикки курдук кэккэлэһэн парааттыы барбакка бэйэлэрин туспа эбээннии хаамыыларынан чэпчэки-чэпчэки түгүктээн биирдэ баар буолан хааллылар. Туох ханнык иннинэ биһигини бэйэбитин да буолбат, аттарбытын кэрэхсиир дьон түбэстилэр. Аттары саҥата Иҥэтэ суох биирдии кэрийдилэр таба көлөлөөх дьоҥҥо ат сүөһү атына туспата, кинилэри кэрэхсэппитэ дуу, биитэр бэйэлэрэ да айаннаан сылайан нуктаан турар көлөлөртөн куотан иһэр кыһыллартан саа-сэп кыранаат эҥин иилинэн туралларын ньэҥниспиттэрэ эбитэ дуу. Айан аттара туйахтарыттан ону да элэйэн мүлтүйэн хаалбыт баҕайылартан атын туох да сэбэ-сэбиргэлэ суохтарын итэҕэйдилэр быһыылаах, уорбаланыах айылаах сирдэригэр сиэллэригэр тирии бадаран тааһы да симмэтэхтэр, уһун кутуруктарыгар да саа-саадах сарбыйыылаах сарбыйыыта да суох сааны даҕаны саһыарбатахтар. Быһата, эмиэ үчүгэй аттар буолан биэрдилэр быһыылаах. Ити кэнниттэн дьоммут биһиги балааккабытыгар эргилиннилэр. Егор ас астыы сылдьара биһиги үһүө балаакка иһигэр хааттылаан сырбатыһа олорбуппут. Дьиҥнээх сүүрүктэртэн кыра да итэҕэһэ суох кыһыйан-аһайан олорон Өр-өтөр айбыт аҕа таҥараны көмөҕө ыҥырар быһыылаах. «Оо, айым таҥарам бу баарыспын оҕустарыма эрэ» диэн баран түһээччи киһи хаартытын күүскэ сарт гына быраҕар. Бу сырыыга баҕас эһиэхэ көмөлөспөтө, айбыт хата мин диэки буолла диэн баран утарсааччыта хаартын охсон ылар. Чэ хайа кыһыл хаарты оонньообута уонна таҥараҕа үҥпүтэ баарый, көрөн, бэйээҕит итэҕэйиҥ диэн буолта. Ыалдьыттар уу чуумпу туран көрөллөр, син кэрэхсиир курдук тутталлар, ол эрээри биһиги көхсүбүтүнэн да буоллар сэрэйэбит, кинилэр биһиги хаартыбытынааҕар балаакка иһигэр туох үлүгэр алдьархай сыһыар, саһыарылла сытарын көрүөхтээхтэр. Хаартыһыттан биирбит иһин харбанаат сирэйин ылдьыаччы туттан баран биллэр наадатын толоруна таһырдьастанна. Биһиги иккиэ буолан Егор саламаата тоҕо буһан биэрбэтин бэрэбиэркэлии уонна уоту күөдьүтэ көмөлөһө таҕыстыбыт. Ыалдьыттарбыт биһигини батыспакка балааккаҕа хааллылар. Кытаатыҥ, көрдөөҥ, бурдук арыы анныттан пушка, пулемет уостара быган тахсаайаллар. Биһи туох ханна гына Егорка кэлэн Егорга кэлэн сэрэттибит, ньэҥниир бара сылдьарын, чэ уонна тугу эмэ тыллаһаайаҕына сэрэн диэн буолла. Егор өйдөөх көрсүө киһи, биһиги сэрэтибитин наадыйбакка да турбута. Кини номнуо урукку чөлүгэр түһэн ас астаан бу сиргэ өссө ордук сытайбыт, ууһун киллэрбит этэ. Хойуу арыылаах сынамаа буһан ыргыйа турар эбит. Тула өттүнээҕи сөрүүн салгын араҕас арыы сытынан аллыбыт аан дойдуга туох да куһаҕаны куһаҕан өлөрсүү-сүтэрсии ааһан иһэр айан дьонун талах быыһыттан тоһуйан тоһурҕатан кэбиһээри суоһуруу суоҕунуу уу чуумпу этэ. Дьоммут балааккаттан тахсан биэрбэтилэр, ол иһин биһиги аттарбытын баран кэрийэн көрдүбүт, өйдөөх сүөлэр иҥэссийэ да барбаттар, кинилэр өссө сойо иликтэр, ол иһин мээнэ эрдэ тылланар туһата суоҕун билэн нуктаабыттарын кубулуппакка тураахтыыллар. Түөрт көһө айаннаабыт буоллахпытына түөрт чаас тура тэбэн тахсыахтаахтар эбээт бу дьөһөгөй оҕолоро. Чэй оргуйан ас буһан балааккабытыгар төннөн киириибитигэр ыалдьыттарбыт бэйэлэрин үгэстэринэн атахтарын халаачыктыы ууран им-ньим олорор эбиттэр. Сып-сымнаҕас бурдук иһиттэн биир пушка да пулемет да быган уйаларыгар уу киллэрбэтэх. Онон эмиэ үчүгэй балаакка буолан биэрдэ. Ыалдьыттарга арыылаах саламааты тото-хана сиэттибит уонна бадаҕа бэйэбитин да умнубатыбыт быһыылаах. Мааҕын хааламмыт чэйбит күрэхтээх үрэх туорааһыныгар хаалбыт буолуохтаах ол үрэх уутугар төһө эпсибитин бэйэбит да билбэппит уонна айан киһитэ төһөҕө да аас буолааччы быһыылаах. Ыалдьыттарбыт иккиэн бэрт эдэркээн тыа Олохтоохтор быһыытынан судургу кэкэрэнниги да соҕус көрүҥнээх дьон диэххэ сөп. Бандьыыттар сылдьаллар диэн киһи соччо дьулайа толло көрүөн сөп гына сыллайан-оллойон тахсыбыттара суох, төттөрүтүн өссө ис киирбэхтиҥи дьүһүннээх эрэттэр буолан биэрдилэр. Дьэ ол да буоллар кинилэр үрүҥ бандьыыттар. Аҕаларын курдук биһиэхэ араастаан киирбэтэхтэрин тахсыбатахтарын ордук хоһу тылласпатахтарын иһин биһигини эрэспиэскэлии биллэр биллибэтинэн ньылбыйан ньэҥниэ кэлэ сылдьар дьон. Истигэн оҕолор аҕаларын ороҕунан сүүрбүттэр, кини угуйуутунан хааннаах ыллыы батыһа сырыттахтара уонна ол киэмсийбит султааҥҥа бас бэринэ Дьокуускайтан куоппут кыһыллар манна кэлэн тоһуйа сыталлар. Туохтарынан үс уоһа сарбыллыбыт бэрдээнинэн дьэ буолар диэбит. Тута аһаан-сиэн баран кинилэр эмискэ баар буолбуттарын курдук булчуттуу сүөхтэригэр уйдаран чэпчэки-чэпчэки уурталаан борук-сорукка ууллан симэлийэн хаалтара. Ол эрээри бу дьон үһүөйэх эрэ буолуохтара дуо? Кинилэр көхсүлэрэ ким саһара, кигэрэ, киксэрэрэ буолуой? Ити боппуруос Федя биһикки өйбүтүгэр хаххат көбөн кэлбитэ. Ой, мөкөөн, мин төрөөбүт-үөскээбит кыраайым Алексей Кулаковскай саха правительствотыгар суруйбут суругар эппитин курдук хаһааҥҥа диэри эн араас хараҥа санаалаах күрүөйэхтэр, дезертирдэр, рецидивистэр уонна да араас кэрээннэриттэн тахсыбыт торҕоттор торҕоттор хорҕойор сирдэринэн буоларын уурайар. Итинник сиргэ Федя учууталлыы сырдата баран истэҕэ. Кытаанах соҕус буолуо дуу киниэхэ, бука. Федя миэхэ аҥардас табаарыс эрэ буолбатах, сааһынан аҕаа, үөрэҕинэн улахан, биһигини доҕордуу оҥорбут ситим бэйэтэ туспа силистээх-мутуктаах. Ити кини сүбэтинэн-аматынан мин олоҕу да, куораты да билбэт сымыыттааҕар бүтэй балыктааҕар кэлэҕэй уолчаан. Ыраах Өймөкөөнтөн кэлэн Уолбаҕа тахсан биир сыл үөрэнэн киирээт бэйэм билбэккэ да эрэ саҥа ыччат сабыдыалыгар түбэһэн хаалбытым комсомолга киирбитим. Билигин Федяны икки атаара иһэр курдук буоллахпыт. Кырдьык, сэрэйбит курдук кини учууталлыы хаалан баран хаттаан мадьыттааҥҥа түбэһэн эрэйи эҥэринэн тэлбит этэ. Чэ ити туспа тема, бу кэпсээҥҥэ киирбэт. Биһиги ыалдьыттарбытын атааран баран утуйбутунан бардыбыт. Сарсыарда эрдэ туран айаммыт суолун салгыахпыт турдаа дии. Айан киһитэ төбөтүн сыттыкка уура сонно тута түлэс-балас баран утуйан буккураан хаалааччы. Бу сырыыга буоллаҕына миэхэ уум кэлэн биэрбэтэ. Ол бу санаа мин төбөбүттэн арахпата. Тоҕо сүрэй отучча эрэ табалаахтар. Күнүскү дьулайбыт санаам өйбөр хатанан хаалбыт. Бандьыыттар түүн саһан кэлэн биһигини тоһурҕатан кэбистиннэр уонна ханна эмэ түһэн хааллыннар. Маннык уһун иччитэх Уһук иччитэх сиргэ буоллаҕа, туттан-хаптан хааларга сөбө. Кэлбит сирбититтэн 40 көскө диэри ыал олорбот, Өймөкөөн ыалын уһуга сүүрбэттэн тахса көс буолуо, биһиги сураҕа суох сүтэн хааллахпытына сыл аҥарынан ирдэбил оҥоһулуннаҕына баһыыба. Бэркэ буоллар, Кэрэхтээх үрэх чэй тааска таһааран аспыт биир эмэ атах или илии уҥуоҕун булуохтара ол биһигини тугун уоскутуон сөбүй? Табалара да биһиги эбээннэрбит киэннэриттэн атыннар, хата биһиэннэриттэн ити күрүөйэхтэргэ сыстыбатахтар, Өксөкүлээххэ биэрбит тылларын туппут буоллахтара маладьыастар. Бу сырыытааҕы бандьыыттааһыҥҥа кинилэр кыттыыны ылбатах этилэр. Ол эрээри биир эмэ билэр киһи баара буолар ээ, кэбис, эмиэ тугу-тугу тыллаһан бардым. Ити курдук буккулла сыппахтаан баран сотору утуйан хаалбыт этим, айан сылаата кыайдаҕа дии. Сарсыарда эрдэ уһуктаат бастакы санаам көр, тыыннаах эбиппин диэн үөрүү этэ. Онтон ыла 40-тан тахса сыл буолла. Мин эдэр олоҕум дьылҕам эйигин тулаайах турар сүрэх хайаны икки төгүл ыкса чугаһынан кыһарыйан кыһан ааспыта. Бастаан чугас тоһуйа сытар бандьыыт этэрээтин Өксөкүлээх Өлөксөйдүүн дьулайа саныы-саныы тумнарбытыгар иккиһин бу билигин дьалаҕайбар киэпкэбин уоттаан кэбиһэн үс кырыылаах пирамида бэргээни төбөбөр чөмчөччү ууран киэркэйэн иһэн ол иһин султаан аан маҥнай сыалын миэхэ туһаайбыта буолуо диир санаа миигиттэн арахсыбат. Сыллар биллибэккэ көтөллөөх ат курдук сиэттиспитинэн субуһаллар субуллаллар. Ааста эдэр саас. Үйэ аҥарын кэриҥэ бириэмэҕэ да уларыйыы таҕыста, үгүс да умнулунна, олохтон сутуллан, суола-ииһэ сүттэ. Ол иһигэр Роман Ашанскай уоһа сарбыллыбыт мултугур бэрдээниниин. Ол да буоллар сүрэх хайа, мин өйбүттэн сүппэккин, миэхэ эн тыыннаах легенда буоллуҥ. Билигин да түбэһэ түһэн хонор бучуттар биитэр тоҥтон толлубат Ириэнэхтэн иҥнибэт геолог дьон эн күлүккэр кэлэн сайыҥҥы куйаастан хорҕойоллоро буолуо, баҕар ардахтаан, тыаллаах-куустаах чыыстай обургу хаарынан-муунан хаарыйар тымныы чысхаан күннэригэр эн тэллэххэр уостубат умуллубат кутаа оттуллан тоҥмуту ириэрэриҥ, ааспыты, туорбуту аатарыҥ буолуо. Алдьархай буолбатах, ол бэйэҥ уу чумпу далгыраҕар бүөбэйдээн маанылаан утуппут-сынньаппыт дьонуҥ сарсыарда туран баран бэйэҕинэн бэрийэн, онон-манан үүттээн, Сэбирилиэктээн, баҕар, баттаан сытар кистэлэҥнэргин көрдөөн сүрэххэр-быаргар тобулу түһэн бардахтарына даҕаны, оччоҕо да эн киһи туһатыгар туох бааргын туран биэрэргэр хомойо, хоргута барыаҥ суоҕа. Ол туһа диэн эн киһиттэн манньа туһах да эрэйиэҥ, эмсэҕиргиэҥ суоҕа. Сити турарын курдук саҥата-иҥэтэ, эрэйиитэ-иҥмэниитэ суох киһиэхэ туһалыаҥ, дьиҥнээх эбээн ийэ курдук сүрэҕин сылааһынан угуттуоҥ. Дьэ оннук диэтэҕиҥ. Оннук өр сылларга сүрэхпэр-быарбар хоммут мин сүрэх хайам. 1971.